FAVI, un fundashon pa esnan ku problemanan visual, dus visualmente inkapasitá. E vishon mester ta 30% ku no tin e vishon pa asina por ser konsiderá un persona, esei ta segun World Health Organization, komo un persona visualmente diskapasitá i e fundashon aki ta atendé komo 450 kliente i e ta lantá na aña 1964 i nos a topa awe no solamente e direktora pero diferente di e klientenan i tambe personal. I tin di e klientenan ta akinan for di inisio di FAVI i por tuma nota di e diferente formanan di traha ku tin. Tin dos trahadó sosial ku ta mantené e kontakto ku kas, bo ta ripará tambe ku tin e trahadónan tambe for di e departamento di enseñansa ku ta duna tambe edukashon i tambe tin e diferente maestronan òf bo ta bisa ondersteuners, leerkracht ondersteuners ku ta Zòrg pa e klientenan tambe tin e enseñansa un tiki mas riba nan nivel i tin di e klientenan tambe ta usa e sistema di braille pa asina nan por sigui lèsnan. E ta diverso i tòg ku manera ku nos komprendé ku e medionan ku nan tin, nan ta tòg run un lugá kaminda ku tur hende ta happy den e lugá i ku ta duna e servisio manera ku nan intenshon ta. I ta gradisí tambe ku nos por a haya e e rekorido akinan na FAVI i pa asina nos por tene kuenta kuné tambe den e maneho ku nos tin den e ministerio ku mi ta enkargá kuné. Bo figura bunita la bo ta sun i bo cara decente ta bo ta sun ta bo ta sun i bo ta bo ta.